Koj hais tias mus yag, es ua cas ho mus yag no? Yog mas, mus yag es yag ua dab tsi na? Sim qhia wb sob. Ntsej muag hmo npaj no, los tag ne, nws tsis paub tias yag yag yog dab tsi los. Yag ces kuj yog haus qhov ceej yag yag xwb mos. Es qhov ceej yog dab tsi na? Es ua rau yus ceeb ces yus ntshai ces yus thiaj yag. Ntsej muag xuav, xuav tshaj plaws li os. Ob niag Hmoob npab noj no, hmo no kuv tsis coj mus kaus nyiaj ho, coj mus haus qhov ceej, coj mus saum hoo puas paub hoo thoj seb kom ntau ntau tham seb zoo li cas os. Pluav, koj npaj tau laib os. Dab tsi os tus hlub? Kuv hais nkauj yog tas xov tooj thiab. Pum no. Tam sim thov.